Gotigana nayo mwanchi umurigeria na gusika mutu asorobotronde niongo kumanyibuna nigo abaiboli babeire bagosemigwa na boigo gosegetwa erinde gosira chisemi anemono chinga kiechiga obugima bogendete gokonga kolende nigo baganirie kubwatesia abana babo asengencho yogotanga chigosori chinyinge na boigo kwenekibuna abana babo nkwenyora bali chisemi chinyikeranu asokwenekia obokoleri obuya asamatuko abosio muri keito Brighton Makoli na mange. Bugima gokonga na magori yebinto komenta asensi ya Kenya nigo yairire na oneji skuru otware mechando awao anene asoko gendelia emiroberi yabo yakira litgo ekina gike irire abantu babone b'skuru buri abayiboli kwena kimnankuru bari school fees eli abana babo kwenda konyora botwereru asiskuru na kugenderina masomo abo akira litgo mwarimu mwanene b'skuru yabamura yanyanjwa Jason Onyango ni gobono ni wa challenges chiro cyo wakane fees they are mbale bali ba beruete no kunyara kwa ba kunyara wakana and you know school te kunyara kwa ba nyabayibuli mbali wakana so ubwaro twekere ne sauri ya wakana kulikuwa bayibuli abalende nko ba boli tolenga abange mbali batali kurwa na barabu baru na school iranyale kusuka go chimotwe kuna wana maguri echindagira chiachirigoro eko ba konkubeka abane school na ko barageri ekara bayibuli batarubiri kibasi cyo kuragere kara eserikali cyo yasekuru ne chimiradi ku exercise books nebinde no mwalimu atebire twatoma amaboko buna abayibuli twakane school fees irinda abana baitu banyare ko babakonyara amasomo aramaya chinga kichire bosio Dr. Peter Mose nere n'umunyakerobo bwe body ye school eyo unyareka otemero beriki babekire etubugata mangana abiri tutagete kubekira chinguru chinene amangana y'ikisemi cy'ikirasime etutaite ko commenta mean standard score yaitu kuruase 5 point which ase 7 point aso mwako gocha na inde tuabekire abalimu bayisaine tubugata abalimu bayisaine tubugate chi laboratory sato chi subject sato cha science tubugate library nene na inde omokia bwa balimu na inde obekiru chinguru chinene asokogera abana ubanyore okonyoro kone nase amatemwa 12 each sport na games abana baitu ba basketball na bwoti champion ya Kisii County ase miaka ya 3 angembake miaka 5 aguna andi no tutaite kubeka chinguru cheitu kiagera muroche ese system mwere mutwe neyegenderete chi talent chairwe okubwo konene abangati yabateneri beskuru eyo banyare bakwana ntotemete koranga abana baito mbaba involved ya samangana drugs tobeke buya abayiboli ba minto yanjwa nabona mwalimu aso tomuye principal sine principal naso tomuye nabegete mikakati nabeka mikakati miya project yo kuweka dom yira jebo kuli abana over 400 egara na walto komenda to 600 we have a projection of over 1000 amba tundo bwade projection to kuweka administration block yira nana yira gara konya abana kare bagoja asenga ja population ni to bwade dining ya gaji to 1973 yale ko kuli abana about 300 wana to bwade over 1000 ahena ro babwate goji asabarai awao anene asogosira chisemi asorongorwa Gusii na sense yeito ya Kenya asenga jitole me town Kisii municipality ndota kere ko tuale perimeter wall for security for both our students and the teachers above all mama think kere ndata as Kenya igera wana wetu bamenya bia igera to ko basaba abayiboli na serikali we really need our money our MCA mbaro our MP above all nto wata na our CS na any president we need a lot of money because projection are over 100 million asivin de bina kwa na bina ngodi botiriketa seni Candice TV eridariane Brighton Makoli